Bayar mako dulu, nanti diganti uangmu. Kasih ingat kan? Saya gantikan uangmu kalau saya kasih ingat. Coba Ronaldo. Masa penalti? Ini kan long distance ini, long distance endurance. Yes. Saya jogging saja. Boleh, silakan. Hah? Kemarin rencananya mau pas ke Senjata itu. Apa sih?